Peb khoom siab ua ke yom, khoom siab ua ke thov Tswv peb los kawm Vajtswv txoj lus ke. Haleluyas, haleluyas, los ntawm kuv tus Tswv Yexus Khetos no xwb li tus zoo kawg nkaus kuv qhuas koj, thiab peb sawv daws qhuas koj los ntawm Tswv Yexus Khetos tus zoo kawg nkaus kuv Leej Txiv Vajtswv Yehauvas tus dawb huv tag li yog ua tsaug rau koj. Koj yog tus muaj hwj chim, koj yog tus ua tau ib puas tsav yam tsis muaj yam koj yuav ua tsis tau. Es ua tsaug rau koj, koj foom koj hmoov rau lub sij hawm no peb yuav los sib cog kawm koj txoj lus ua ke, cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv tswj kav peb sawv daws lub siab, tuam peb tog tsa peb sawv, pab peb pub tswv yim rau peb kom peb txawj to taub, txawj nkag siab txog koj txoj lus ntawm no thiab peb txawj ua tau ib co me nyuam zoo pub rau koj thiab pub rau peb tus kheej thiab rau lwm tus cov nyob puag ncig peb. Ua tsaug rau koj Tswv Yexus Khetos, es koj foom koj hmoov rau peb sawv daws ntawm no thiab rhuav tshem dab tuag ntxwg nyoog tej hwj chim cuav lossis tej kev dag ntxias, kev taug xaiv uas nyob rau hauv sawv daws lub neej lub siab, txoj kev xav lub hlwb hau ua rau muaj kev nruj deb ntawm koj, muaj kev tu siab, kev mob siab, kev chim siab. Koj rhuav tshem tej tswv yim ntawm no mus, peb yuav los kawm txog lub tswv yim ntawm no, es koj txoj lus yeej qhia ua ntu zus rau peb, peb los kawm kom peb txawj ua ib co me nyuam uas txhob cib nyeej lossis cim ntsoov tej dhau tag los uas luag hais tsis zoo rau yus, kom muab zam tej ntawd tag nrho mus, kom peb yuav nyob ze rau koj thiab txawj ua haum koj siab. Los ntawm Tswv Yexus lub npe kuv thov, amen. Ces peb los kawm Vajtswv txoj lus. Lub ntsiab lus hais tias txhob nyuaj siab cov neeg hais koj tom koj qab. Peb lub neej ntseeg Vajtswv lossis peb haiv neeg Hmoob no mas peb tsis muaj kev kawm yom. Ces peb muaj ib co yeej muaj kev kawm, tab ib co peb cov laus no peb tsis muaj kev kawm. Ces peb lub neej puag thaum ub ces tib neeg hais peb plig peb qe, taug xaiv txog peb, hais tsis zoo rau peb ces ua rau peb hnov peb mob siab, peb nyuaj siab ces cov no nws cia li zwm rau hauv peb lub neej na yom. Zwm rau peb lub neej ces nws cia li nyob ntev ntev rau peb ces nws cia li ua ib co kev mob lossis ib co kev nyuaj siab rau peb ces ua rau ntxwg nyoog tau chaw nkaum rau peb no. Lossis peb yog ib co twb los yug los tshiab los peb tsis paub khiav tawm ntawm lub tswv yim no ces dab ntxwg nyoog tseem ua hauj lwm rau peb tas li no na. Mas qhov kev uas taug xaiv thiab hais rau yus qab ntawd mas qhov zaum yuav yog cov qhua sab nraud, sis qhov zaum yog yus tsev neeg lauj, cov txheeb ze yus lauj, yus lub zej lub zos lauj, yus pawg ntseeg lauj, yus tej phooj ywg lauj, tej no thiab no na. Ces peb yuav los kawm tias peb yuav ua li cas peb thiaj li khiav tau tawm cov ntawm no thiab peb thiaj li tsis txhob pheej mob mob siab es ua kom peb raug khi los ntawm dab ntxwg nyoog no na. Ces peb saib tias rau qhov Yexus twb foom koob hmoov rau koj ua ntej ntawm txhua tus lub ntsej muag no na. Rau qhov Tswv Yexus twb foom koob hmoov rau koj lawm, Tswv Yexus twb pab koj lawm, Tswv Yexus twb nyob rau hauv koj lawm, koj tsum nco qab ntsoov qhov no no na. Ces txawm yog yuav muaj tib neeg yuav hais tsis zoo txog koj los koj txhob muab cov ntawd coj los khaws cia no na. Nco ntsoov qhov Tswv Yexus hu koj, Tswv Yexus hlub koj, Tswv Yexus xaiv koj, Tswv Yexus hloov koj, Tswv Yexus nyob hauv koj tsis muaj leej twg paub thiab koj nyob hauv Tswv Yexus, koj hlub Tswv Yexus npaum cas tsis muaj leej twg paub. Tab sis yuav muaj coob leej ntau tus cov neeg uas luag tsis nyiam koj, luag yuav hais txog koj moo, tej zaum ib tug hais rau ib qho ces luag muab coj mus ntxeev lawm no na yom, coj mus txia lawm ces rov qab hais muaj zog tshaj ces txog kawg los txog ntawm koj ces nws ua rau koj mob no na, nws zoo no na. Mas kuv tsis paub tab sis zoo nkaus cov laus mas luag hais tias yog ua piv xam hais tias yog xa lus na yom, koj xa lus koj cev lus rau leej twg mus hais mas mus txog mas tsum poob ob peb los no na. Ho yog koj muab nqaij tej no yom, rau lawv nqa mus no mas mus txog mas tsum sem ib qho lossis ploj ib qho. No cov laus pheej tham zoo li no. Ces ntawd peb los kawm txog cov no yom. Ceeb toom rau cov uas hais lus tsis zoo txog lwm tus hu hais tias neeg taug xaiv no. Ces peb los kawm txog cov no, ces kom peb paub yom. Ces muaj ib co tib neeg ces yog lawv yuav taug xaiv tuaj rau koj, ces yuav ua rau koj nyuaj siab, yuav ua rau koj tsis xav mloog tsis xav hnov tej no tab sis mas koj yuav tsum ua zoo mloog cov lus nws tham ntawd seb cov lus xaiv uas nws hais ntawd yog dab tsi tiag tiag no. Ces yog koj pom tias cov ntawd yog ib co tsis zoo tsis muaj tseeb no ces koj tau hais nws tias mam li thov Vajtswv xwb, txhob hais cov lus ntawd ntxiv lawm, mam thov Vajtswv xwb Vajtswv thiaj pab tau no na. Ces koj thiaj yuav paub pab tus tib neeg ntawd uas nws muaj kev nyuaj siab es kev taug xaiv ntau ntau nyob hauv lub neej ntawd na. Thiab qhov zoo mas peb saib no mas peb tsis saib tus neeg lub neej, peb tsis saib nws lub neej nws txoj kev xav, tab sis peb hnov lwm tus hais peb cia khaws lawv cov lus coj los ua ces coj los xav ces peb cia khaws ntxub tus neeg ntawd, xav phem rau tus neeg ntawd, tab sis mas peb tsis tau nyob nws lub neej, tej zaum nws lub neej twb tsis yog mus raws li ntawd thiab no na. Lossis yus yog ib tug neeg es pheej nyiam nyiam tau xaiv nyiam hais txog lwm tus qe ntau ntau heev no ces yus tau muab qhov no txiav tawm thiab no. Yog yus tsis txiav tawm no ces yus pheej ib yam li peb los yug rau tshiab ntseeg Vajtswv mas Vajtswv twb muab hlwv tawm, tab sis ntev zuj zus ces peb pheej muaj ntsws rov qab yog peb tus qub neeg os. Ces yog thaum pheej muaj cov tib neeg pheej nyiam nyiam hais txog lwm tus qe tau xaiv koj no ces koj yuav tau muab qhov ntawd txiav tawm thiab koj tau txhob ua ntawd heev, yog ua ntau ces ib pliag cia rov qab los zoo tus neeg qub thiab no na. Ces peb yuav kawm ntawm peb theem no yog hais lus phem na thiab hais lus rov qab na. Lus rov qab no mas ib yam li thaum luag hais ib qho tsis tag ces luag pais kiag tod ces koj mam li tias ub niag ntawd mas bla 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 no na yom. Es hais txog nws tsis zoo tej no, sawv daws niam luag cog tsi tej no mas tib neeg mas nyiam zoo no feem ntau tshaj peb yog niam tsev yom. Ces peb saib txuas ntxiv mus tias peb mus kawm Vajtswv txoj lus seb nws qhia li cas txog cov tib neeg zoo li no no na. Ces cov no peb kawm ces los pab peb tus kheej thiab os. Tej zaum peb xav peb tsis ua ntawd tab sis qhov zaum peb twb yog ib tug zoo ntawd thiab no na. Ces yog ntawd mas peb yuav tau kawm los pab peb tus kheej thiab ho pab rau lwm tus thiab no mas, es lwm tus ua ntawd los yus txhob ua thiab no mas dhau tas los yus ua li ntawd tab sis tau muab qhov ntawd txiav tawm thiab txhob nquag ua ntawd heev tsam pliag ces yus ho ua tau yuam kev thiab no mas ua rau Vajtswv tus Ntsuj Plig tu siab tau rau yus thiab no mas. Nyob rau Paj Lug tshooj 25 nqe 23, cov yuav ntsawj sab pem tuaj coj nag los li cas, tus nplaig uas taug xaiv kuj coj lub ntsej muag chim los ib yam li ntawd no na. Ces nyob Paj Lug tshooj 25 nqe 23 no mas yeej qhia meej li no hais tias cua yuav ntsawj yog ib yam li cua yuav ntsawj thiab nag yuav los na, raws seem twg ces nws yuav mus raws seem zoo li ntawd ntag no na. Ces yog ntawd mas txhais tau tias tus tib neeg uas nws taug xaiv no mas nws hauv nws lub ntsej muag ntawm nws tus kheej no mas yeej tsis muaj txoj kev thaj yeeb, nws yeej muaj txoj kev chim, kev npau taws lossis kev ntxub ntxaug ntau nyob rau hauv tus neeg zoo li ntawd no na. Ces peb saib peb pom hauv Vajtswv txoj lus mas peb pom hais tias nws zoo no xwb tab sis mas yog peb saib sab ntsuj plig tuaj no ces yog cov neeg zoo no ces nws muaj cov dab nyob rau hauv sab ntsuj hauv ces pheej ua hauj lwm nrog nws tus kheej li no na. Ces qhov zaum cov dab no mas nws mus taug xaiv rau lwm tus mas thiaj nyob tau. Ces yog ntawd ces qhov zaum nws tsis mus taug xaiv ces cov dab no los taug xaiv rau nws ntag no na. Los taug xaiv rau nws, los hais rau nws, los nrog nws tham li no, ua li ntawd li no na. Ces nws nyuaj siab ces nws yuav tsum tau mus nrog lwm tus tham, ces nws yuav tsum tau mus hais lwm tus qe tsis zoo ces dab siv peb tib neeg los ua dab tawm hauj lwm zoo li ntawd no na. Ces kom Vajtswv tsis zoo siv peb thiab no. Ces yog ntawd mas qhov zaum mas yus thiaj xav tswj tus kheej yom, thiaj xav tswj tus kheej es kom yus tsis txhob ua li ntawd no na. Nyob rau hauv Paj Lug tshooj 24 nqe 1 txog nqe 2, tsis txhob khib cov tib neeg phem, tsis txhob ntshaw nrog lawv nyob ua ke, rau qhov lawv lub siab ntaus tswv yim ua nruj ua tsiv thiab lawv daim tawv ncauj hais tej lus uas yuav mus ua phem no na, yuav mus ua phem mus ua kev txhaum xwb no na. Ces txhais tau tias yog ntawd mas koj txhob nrog cov tib neeg zoo li ntawd hais lus lossis ua ke. Yog koj ua no ntau ces koj yuav muaj tug cwj pwm zoo lawv, koj yuav zoo ib yam li lawv ces tej ncauj lus uas koj ua thiab koj tsim ntawd ces nws yuav dhau los ib qho kev kub ntxhov nyob rau koj tus kheej ntag no na. Rau yawg dab txeeb nyoog ne, dab nyoog ua hauj lwm tau ne, lossis lwm tus tuaj hais rau yus tias ub peb hnov lawv hais no rau koj es tias koj niam ua no no mas thaum lawv hais no tuaj rau yus mas yus paub tias mob yus tab sis yus tsum nco ntsoov qhov yus kawm ntawm no yus tias ub qhov ntawd txawm yog lawv tsis to taub es lawv saib tsis taus lawv hais lus tsis yog kuv los kav liam kuv twb tsis yog tus neeg zoo ntawd ces koj muab nws block kiag koj muab nws thaiv kiag xwb. Koj yeej nrog lawv tham lub sij hawm ntawd tab sis hauv koj lub siab tias o cov ntawd kuv tsis txais yuav no na, rau qhov nws tsis muaj tseeb no na. Tab sis yus zam txim rau cov tib neeg ntawd tab sis yus tsis ua plaub ntug lawv tab sis yus muab nws lwv tawm ntawm yus thiab yus muab nws xaus rau ntawm yus, yus tsis siv nws kom mus tshwm rau lwm qhov lawm no na. Ces yeej tsis muaj teeb meem li no na. Txawm lawv nyuam hais npaum cas los tuaj txog ntawm yus ces yus muab nws lwv kiag muab nws xaus kiag ntawm yus ces yus tsis coj mus ua kom tshwm sim lwm qhov li no, ok. Ces yog peb ua no ces peb yog ib tug neeg nyob thaj yeeb thiab peb tsis muaj teeb meem. Txawm lawv yuav nrhiav teeb meem rau peb, lawv nrhiav xaiv rau peb npaum twg los nyob ntawm peb ces nws tsis muaj dab tsi li no na. Ho yog tias yus hnov tsis tau ib qho li, yus hnov kiag ces yus ua nruj tsiv nkaug kiag nkaug kiag nrhiav teeb meem es nug kom tau tus neeg ntawd ntag no ces tej zaum yus ua no ntau ces yus ua tsis tau Vajtswv hauj lwm, Vajtswv siv tsis tau yus thiab rau qhov yus yog ib tug neeg es taug xaiv no mas Vajtswv ntxub cov niag neeg taug xaiv no na. Ces kuv xav muab qhov no kawm pab rau peb cov niam tsev thiab. Ces lus xaiv yuav ua rau muaj kev sib cav sib ceg no na yom. Lus xaiv mas yeej ua rau muaj lus kev sib cav sib ceg os. Tej zaum peb xav tias lus xaiv no cov qhua sab nraud qhov zaum yus tsev neeg, qhov zaum yus ib khub niam txiv li no na. Ces tej zaum nws mus ces nws hnov luag hais ub hais no ces nws los hais rau yus ces yus tias tsis muaj los ces sib ceg lauj yog. Talk about peb lub neej the past, lub neej dhau tas los koj muaj pes tsawg tus hluas nkauj, koj muaj pes tsawg tus hluas nraug. Ob, thaum peb mus qhov no lawv tias thaum ub koj niam muaj cov hluas nraug, koj niam hluas nraug zoo no na, koj niam hluas nkauj zoo no na, es mus es lawv niam nug txog na na. Cov no los peb yog lus xaiv no na. Ces los hais ces nim no sib ceg, twv koj sib hlub lauj, twv koj sib raug zoo lauj, hais txog tej qub lus no ces yeej yuav sib ceg xwb no na, ib pliag yeej yuav tsum muaj ib tug npau taws xwb no na. Lossis tej zaum nws twb yog tus los hais tab sis ib chim nws tseem tus npau taws, nws tseem tus ua phem tshaj ua nyaum tshaj thiab no na. Amen. Ces ntawd mas peb los ntseeg Tswv Yexus Vajtswv lawm peb nyob tiam yuav kawg no mas Vajtswv xav kom peb tswj peb lub siab tus tus es yav dhau tag los ces nws dhau nws mus, txawm yog peb hnov lwm tus hais txog los peb muab nws lwv tawm, peb txhob muab coj los ua teeb meem lossis peb txhob muab coj los rov qab hais txog lawm no na yog. Yog hais txog ces peb yuav muaj kev tu siab ib yam zoo nkaus tias ib khub niam txiv yus twb laus laus los rov qab tham txog cov niag, ua thaum ub ces ib pliag yuav npau taws ces sib ceg lauj, nyias chim nyias lauj no. Tab sis koj ua li ntawd puas yuav pab tau neb ib khub niam txiv ntawd kaj siab rov qab rau neb muaj mob xwb, ua rau neb tus kheej muaj teeb meem xwb no na. Ces nws zoo ntawd lossis rov qab hais txog lub neej dhau tas los lauj es rov qab ua rau yus muaj teeb meem lauj no ces qhia tau tias peb muaj txoj kev zam txim loj tshaj plaws uas peb tsis ntshai txog tej ntawd ntag. Peb tsis ntshai tej kev taug xaiv ntawd es yuav tuaj ua rau peb raug mob ntag no mas. Rau qhov peb tus Vajtswv twb paub peb hais tias peb zoo cas lawm, peb twb muaj txoj kev zam txim rau lawv tag ces yog peb tsis tau lawv hais ces lawv hais lawv, lawv ua lawv xwb, rov qab raug lawv tus kheej tsis raug yus no mas. Tus dab khi tsis tau yus, dab rov qab khi lawv, lawv haj yam ntau ces dab haj yam muab lawv khi xwb os. Tab sis yog yus pheej mus rau rau tes ces tus dab nws yuav khi yus rub nrog lawv ntag no na. Ces tias lus xaiv yuav ua rau muaj kev sib cav sib ceg. Ces Paj Lug tshooj 20 nqe 30, Paj Lug tshooj 20 nqe 3, thov txim. Qhov uas zam dhau ntawm kev sib cav sib ceg kuj tau koob meej no na. Yog koj zam dhau tej kev sib cav sib ceg, tej kev taug xaiv, tej kev hais tsis tseeb li ces koj tau koob meej. Koob meej yog cas? Vajtswv yuav qhuas koj, Vajtswv yuav txaus siab rau koj, koj yuav nyob hauv Vajtswv thiab tej teeb meem ntawd nws yuav tsis raug koj li no. Ces txuas ntxiv mus hais tias, tiam sis txhua tus neeg ruam yeej sib cav sib ceg no. Cov neeg ruam no mas nws tsis txhais tau tias yog ruam, tab sis yog nyob hauv Vajtswv txoj lus es ruam no mas cov neeg uas tsis muaj Vajtswv no na. Cov neeg uas nws tsis muaj Vajtswv es nws khav tias nws ntse tab sis nws zoo nkaus li tus niag neeg ruam es nrhiav plaub nrhiav ntug es nrhiav teeb meem kom tau sib ceg, yog tsis tau sib ceg mas nws nyob tsis taus li no na. Mas nws yuav tsum tau yws xwb lauj, nws yuav tsum tau sib cav sib ceg xwb lauj no na. Zoo nkaus li peb nyob rau sab Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb no na yom, es yus ib khub niam txiv mus ua teb los ib pliag yog nws hais ub hais no tuaj ces sib ceg lauj, sib ntaus tom teb lauj, ces ua teb ua tsis tsheej lauj, ces ib chim ces tsis tau su noj thiab lauj no na. Yog nws ua yus npau taws ces yus tsis mus ua su ces nws pawv su noj thiab yom. Nws zoo no mas peb tsum tau muab tej no tso pov tseg, peb thiaj ib yam ntseeg Vajtswv lawm. Tsis hais cov txiv tsev niam tsev los peb tau muab tej qub lus dhau tag los tso pov tseg es tej thaum yus tseem xav tau kiag los yus tau muab nws tshem tawm kiag, yus txhob hais tawm, yus qhov ncauj zoo tshaj li qhov yus pheej nquag hais no ces ua kam ces cia li hais tej lus tsis zoo ntawd no na. Lossis pheej tias, o, nim no tus no mas nim zoo tshaj koj, cas koj nim zoo li no zoo li no no na yom. Zoo phem los yus twb yog ib khub niam txiv, yus twb yog ib tse neeg lawm, yus yuav tsum tau sib hlub, yus yuav tsum tau sib pab, yus yuav tsum tau sib txhawb nqa es yus thiaj loj hlob no na. Yog yus tsis sib hlub, yus tsis sib pab, yus tsis kho yus ces yus rov qab rhuav yus tus kheej thiab yus rov qab txom nyem ces yog yus tus kheej ntag no. Nyob rau Paj Lug tshooj 20 nqe 6, muaj neeg coob khav txog lawv kev sib hlub, tiam sis leej twg nrhiav tau ib tug ncaj ncees uas tso siab tau no na. Mas nyob hauv lub ntiaj teb no cov neeg ntseeg Vajtswv thiab tsis ntseeg Vajtswv los nyias yeej khav txog nyias txoj kev sib hlub li os, nyias yeej muaj nyias txoj kev sib hlub li na. Mas lawv txawj ua zoo kawg li, tab sis yog koj yuav nrhiav ib tug neeg ncaj ncees tiag, uas nim no koj tso siab tau rau nws mas cov no mas nrhiav tsis tau li no na. Amen. Yuav tsum yog ib tug neeg nws hlub Vajtswv tiag li, nws thiaj li ua tau xwb no na. Tus no tus uas ncaj ncees koj tso siab tau tus no yog cas? Nws yog ib tug neeg uas nws zam txim tau, nws tsis nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav xaiv nrhiav lus. Yog koj hais li cas ces nws hais li ntawd xwb, nws tsis hais tshaj, nws tsis nrhiav teeb meem rov qab rau koj, nws tsis zais npog tej lus rau ntawm koj, mas nws ncaj ncees txawm koj yuav nyob ntawd tsis nyob ntawd los nws yeej ua ncaj ncees, nws yeej ua tseeb ua yog xwb no na. Ces peb muaj coob coob tus mas yeej sib hlub kawg sib pab tab sis mas qhov uas luag yuav hais koj tom qab mas luag yeej hais li os no, koj tsis paub xwb no. Ces yog ntawd mas peb thiaj kawm txog cov no no na. Mas cov no mas kawm rov qab los pab yus tus kheej uas yus yuav loj hlob rau Vajtswv tus Ntsuj Plig, es yus nco ntsoov cov no. Txawm yog peb yuav tau Vajtswv Ntsuj Plig zoo npaum cas thiab peb tias Vajtswv hlub peb npaum cas los yog peb tsis tso cov no pov tseg ces ua ntev mus ces peb raug khi Ntxwg Nyoog thiab no na. Ces tau ntiab dab ces tau lees kev txhaum ces tseem tau haus dej hluav taws thiab. Amen. Ces nyob rau Paj Lug tshooj 16 nqe 28, tus neeg siab nthaus tshum kom muaj kev sib cav sib ceg, thiab tus lig xaiv no, lig xaiv no mas niag taug xaiv na, ua rau tej phooj ywg tawg no na. Nej pom ntau ntau peb cov phooj ywg niam tsev tau sib tawg twb yog vim tej kev lus xaiv no xwb mog. Puas yog? Piv xam yog kuv ib qho dab tsi koj tsis nkag siab li mas koj tsum nug kiag kuv, nug kiag kuv tias niam xib fwb, koj hais no kuv tsis nkag siab yog cas, kuv mam qhia tias o, qhov no yog li no, tab sis mas koj cia li mus chim, cia li mus muab coj mus hais ib co lus tsis zoo ces cov tod mus hais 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 ces hnub rov qab tuaj txog kuv lauj. Ces thaum ntawd kuv tsis tau hais ces kuv npau taws kuv chim ces kuv hais tuaj lauj no ces kev phooj ywg tu ntag no na. Ces ntawd mas Vajtswv hu koj thiab kuv peb los mas Vajtswv nco ntsoov Vajtswv Yexus tias kuv xav kom nej sib hlub, nej ib leeg tsum hlub ib leeg, qhov no qhov kuv txaus siab tshaj plaws no na. Yog li cas Tswv Yexus peb yuav ntuas kom peb sib hlub luaj? Tswv Yexus twb paub tias dab nyoog ua ntxias kom sawv daws no ib leeg txhob ntseeg ib leeg kom sib tawm tsam, dab nyoog thiaj zoo ua hauj lwm tiav sai no na. Yog ntawd mas txhua tus peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no lossis peb cov tiam, peb cov laus ntawm no mas peb tseem hnov peb niam peb txiv qhia ntawd, tab sis nkaus cov hluas tam sim no mas lawv tsis tshua khe txog qhov ntawd na. Lawv tias koj twb yog tus ntse koj twb paub no, koj yuav txawj sib hlub hlub tsis hlub nyob koj xwb, it's your fault, koj teeb meem xwb no na. Tab sis cov laus mas ib txwm puag thaum peb me mas yus niam yus txiv lawv mas pheej qhia tias nej tsum sib hlub na, nej tsum ua no ua ncaj ua zoo na, sib hlub na, txhob sib ntub os, ib leeg zam txim ib leeg os. Mas yus niam yus txiv lawv mas lawv qhia li no rau yus tas li puag thaum yus me na. Ces thaum yus loj hlob tuaj ces yus yeej paub tias o, nim no yuav tsum tau hlub, yuav tsum tau hlub no na. Ces tej thaum hais lus tshua sij hawm los yuav tsum tau hlub, yuav tsum tau ua zoo no na, ces yus yeej khaws tau cov no no na. Ces yog vim cas rau qhov cov laus lawv yeej muaj cov lus nyob hauv Vajtswv txoj lus thiab yom. Ces thaum lawv tsis paub Vajtswv txoj lus lawv yeej paub tej ntawd thiab. Mas lawv yeej xav kom lawv tej me nyuam sib hlub sib hlub sib hlub, tsis muaj ib tug tias nej cov me nyuam ces nej nyob nej sib sib ntxub os, tsis muaj peb nej sib ntxub os, nej ua phem sib taug xaiv ib leeg nkaug ib leeg tsis hais no. Txawm nws paub tias cov me nyuam twb tsis paub sib hlub tsis paub sib zam txim los nws tseem qhia kom lawv sib hlub sib zam txim ua zoo xwb no na. Ces Tswv Yexus los Tswv Yexus nws xav kom peb sib hlub, yog ib leeg zam txim ib leeg, ib leeg ua zoo rau ib leeg. Yog tej lub sij hawm koj ua tau tej qho tsis tshua zoo rau kuv, ua tsis yog rau kuv los kuv tau muab zam tag nrho es kuv txhob muab suav txim rau koj, es kuv txhob muab qhov ntawd coj los ua ib qho kev tu phooj ywg nrog koj no na. Peb txhob ua li ntawd, ok. Rau Vajtswv xaiv peb sawv daws mus ntuj ceeb tsheej. Yog peb mus peb tseem mus sib ntxub nyob saum Vajtswv teb chaws, Vajtswv ua cas no? Vajtswv tsis muab peb pov rov qab los hauv ntiaj teb no xwb a yog? Ok, amen. Ces nco ntsoov li ntawd na. Ok, ces nyob rau hauv txoj lus qhia txog tus neeg taug xaiv thiab nyiam hais phem ua phem kom tawg phooj ywg no. Ces yog ntawd peb twb saib nyob rau hauv Paj Lug tshooj 25 nqe 23, Paj Lug tshooj 16 nqe 28 nyob saud lawm. Ces qhov no peb los nyeem nyob rau hauv Phau Loos tshooj 1 nqe 29 txog nqe 31. Lawv muaj txhua yam kev phem, kev lim hiam, kev ntshaw thiab kev xav ua phem pub nkaus. Lawv sib khib sib tua, sib cav sib ceg, dag ntxias, xav phem li xaiv, li xaiv no mas taug xaiv na. Ces number 30, xyav luag moo. Xyav luag moo no mas nws txhais ib qho mas nws tias tsawm foom thiab no yom. Ib yam luag ua tsis haum koj ces koj foom tsawm foom kiag lawm no na. Ces nws txhais tau li no thiab no na. Ces ntxub Vajtswv, siab hlob, tsab ua loj khav theeb, ntaus tswv yim, ua phem, tsis mloog niam txiv lus, tsis muaj tswv yim, tsis ua raws li tej lus uas twb cog tseg lawm, tsis sib hlub thiab tsis muaj lub siab khuv leej, tsis muaj lub siab yuav mob siab yuav txhawj txog tus neeg ntawd li no na. Ces ntawd mas nyob hauv Vajtswv txoj lus mas nws yeej qhia li no, es kom peb txawm yog Paulus los Paulus yeej qhia txog qhov no rau tias cov ntseeg mas yeej muaj cov neeg zoo no ntau tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Los ntawm cov neeg cov no mas yeej tham kiag cov neeg ntseeg Vajtswv xwb, lawv lam ntseeg xwb tab sis lawv tseem muaj lub siab tawm tsam tej tswv yim phem ntawd no. Txawm yog lawv kawm Vajtswv txoj lus los lawv yeej tsis ua li Vajtswv txoj lus qhia. Yog thaum koj ntseeg Vajtswv koj tsis ua li Vajtswv txoj lus qhia ces yog koj tawm tsam Vajtswv, koj ntxub Vajtswv, koj thiaj tsis ua raws li ntawd no mas. Ces qhov no mas nws rov qab los qhuab ntuas cov neeg ntseeg Vajtswv xwb, muaj ib co neeg dhau mus ua ib co cwj pwm zoo li ntawd, mas yog ntawd mas kom peb txhob coj zoo li ntawd no na. Ces nyob rau Pajlug tshooj 17 nqe 9, tus uas zam txim rau luag kuj yog nrhiav kev sib raug zoo, tiam sis tus uas pheej rov dig tej qub los kuj yog rhuav kev ua phooj ywg no na. Zoo nkaus li tias tej thaum lawv ua tej qho tsis yog rau yus lawm ces yus txhob maj chim, txhob maj npau taws, txhob maj xav phem li no, tab sis yus ua zoo thov Vajtswv saib Vajtswv pub lub tswv yim rau yus. Tej zaum nws yeej paub tias nws ua tsis yog lossis yeej paub tias nws ua txhaum lawm, tab sis yus ua zoo muaj ib qho sij hawm zam txim rau nws, ua zoo qhia nws, ua zoo tham nrog nws, tej zaum nws yuav nkag siab ces nws yuav muab qhov kev phem no tso tseg ces nws thiab yus yuav ua phooj ywg tau thiab no mas yom. Nws zoo no na. Yog no mas kuv saib zoo nkaus peb nyob tiam yuav kawg no mas dab nyoog ua hauj lwm qhov no heev tshaj plaws li os. Yog koj tsis ceev faj ib pliag mas twb sib ceg, ib pliag mas twb sib npau taws, ib pliag twb sib ntxub li lawm no na. Qhov no qhov tiam uas 21 no peb tib neeg tau qhov no heev tshaj plaws, muaj ntau heev tshaj plaws nyob rau txhua tsev neeg. Yog ntawd mas peb lub neej thiaj tawg tas mus li, txawm peb laus laus los lub neej nyob tsis tau ua ke, tej me tub nyuam los cia tsis hlub tej niam tej txiv, ho nyias cia li muaj nyias lub tswv no phem phem, lub tswv nyaum nyaum uas nyob rau lawv tus kheej lawm no ces peb thiaj pheej zoo nkaus li pheej tawg pheej puas tsuaj pheej tawg pheej tawg no na. Ces peb tsis ua raws li Vajtswv txoj lus qhia lawm, peb ua raws Ntxwg Nyoog txoj kev xav lawm no na. Ces txawm yog peb yog ib pawg ntseeg los peb yuav tawg li, peb yuav nyob tsis tau ua ke li rau qhov tsis sib nkag siab, muaj kev taug xaiv. Ces yog thaum koj ib qho tsis yog es kuv tsis muaj kev zam txim koj ces txawm koj yuav ua ib qho tsis yog es koj ua cuaj qhov yog los kuv yuav muab cov ntawd rhuav tag nrho li lawm no ces yuav ua tsis tau hauj lwm ua ke, yuav nyob tsis tau ua ke, yuav ua tsis tau phooj ywg ua ke ntxiv li lawm no. Amen. Ces peb kawm cov no, kuv nyeem mas zoo nkaus Paulus cov ntawd mas nws yeej tias kom nej tsum ua zoo kawg nkaus li kom nyob tau nrog luag sib haum xeeb li nyob tau no na. Ces Ntawv Nkauj tshooj 101 nqe 5, tus uas pheej nyiag xyav kwv tij zej zog mas kuv yuav muab rhuav tshem no. Tus uas muab hlob thiab siab khav theeb mas kuv tsis yuav kiag li no. Vajtswv tus hais os. Cov neeg uas nws pheej zoo li ntawd no ces Vajtswv muab rhuav tshem yog vim cas? Rau qhov nws tsis cia Vajtswv tswj kav nws, nws pheej cia Ntxwg Nyoog hauj lwm rau nws no na. Mas peb yuav tau ceev faj tej zaum dab Ntxwg Nyoog no mas nws paub tias nws rhuav tsis tau peb lawm ces nws yuav siv yus cov txheeb ze tej phooj ywg tuaj hais ib co lus rau yus ces ib pliag yus tsis ceev faj ces yus cia li mob siab, yus cia li npau taws ces yus cia li ua li lawv ua ntawd ces ua cas tos nco cas yus cia dhau los ib neeg es tsis muaj kev zam txim lauj no na. Mas peb tau be careful, tseem yog tus neeg yus hlub tshaj, yog yus paub nws zoo los yus tau muab nws cov lus ntawd coj los ua zoo xav zoo thiab puas tsim nyog yus hais lossis tsis tsim nyog thiab no mas yog. Ho zaum mas peb twb ua yuam kev tag mas peb mam los xav tau mas peb mam rov qab los kho peb tus kheej thiab no na. Ho muaj ib co mas lawv ua phem thiab phem, ua nruj thiab nruj ces lawv tsis kam los pom lawv txoj kev txhaum, lawv tsis kho lawv tus kheej li lawm no. Txuas ntxiv mus tias txoj lus qhia tawm tswv yim, tawm tsam kev hais lus phem no na. Mas peb yuav kawm lub tswv yim tias yog ntawd no, yog luag ua phem tsis zoo no koj yuav ua li cas, koj yuav tawm tsam li cas koj thiaj kov yeej qhov ntawd no na. Nyob Paj Lug tshooj 21 nqe 23, tus uas tswj tau nws lub qhov ncauj thiab nws tus nplaig kuj tsom kwm tau nws dim tej kev ceeb laj no na. Ib yam li tias yog koj yuav kom koj kov yeej tej uas lub tswv yim lossis tej kev tawm tsam kev phem kev tsis zoo ntawd mas koj tau tswj koj tus kheej xwb os no na. Tswj koj tus kheej, tswj koj lub qhov ncauj, tswj koj tus nplaig, tswj koj tej kev xav xwb os. Yog koj ua tau peb qho no ces koj yeej tsis muaj teeb meem li na no na. Yog koj twb ua tsis tau cov no, koj tswj tsis tau koj tus nplaig, koj tswj tsis tau koj qhov ncauj, koj tswj tsis tau koj tej kev xav ces yog koj qhia qhov ncauj hais ces teeb meem sawv xwb, tab sis yog koj tsis hais ces tsis muaj tsi. Yog koj txoj kev xav ntawd koj muab tsuj kiag, koj muab kaw kiag, koj tsis pub Ntxwg Nyoog siv tau ces koj kuj nyob tus xwb. Yog koj pheej tso Ntxwg Nyoog siv koj txoj kev xav ces koj kawg npau taws, koj kawg nyuaj siab xwb. Txawm yog tsis muaj tus ua rau yus, yus ib leeg xwb los ib chim yus cia lam tau lam npau taws tau xav phem li puas yog? rau koj tsis paub los kawm tswj koj tus kheej ne. Ces ntawd mas peb yuav tsum tau nco ntsoov qhov zaum peb tau kawm los tswj peb tus nplaig, tswj peb tus kheej, rau qhov nyob hauv paj lug no mas nws muaj ntau ntau nqi thiab qhia txog hais tias koj txoj sia ces nyob koj tus nplaig, koj qhov ncauj, koj daim di ncauj ntawd, yog koj nplawm cov zoo ces koj tau txoj sia, koj nplawm phem ces koj rov qab txo koj txoj sia nkaus xwb no. Amen. Ces thiab Tswv Yexus thiaj li tias cov nej noj mus hauv nej lub plab mas nws tsis ua kev txhaum rau nej os, tab sis cov lus nej hais tawm tuaj cov ntawd yog cov tab tom ua rau nej txhaum ntag no. Ces thaum peb nyeem no yog leej twg peb muaj niag cwj pwm zoo no kom tsij ntiab dab zog no, lees kev txhaum ntiab dab mus tsw. Yav dhau tas los kuv tsis paub, kuv pheej ua li ntawd, qhov ntawd tsis haum koj siab, thov zam txim, kuv muab niag dab ntxwg nyoog tau xaiv no ntiab tawm mus, txhob pub los nyob kuv txoj kev xav, txhob pub siv kuv lub qhov ncauj ib zaug ntxiv na. Es caw koj tus Ntsuj Plig dawb huv los tswj kav kuv lub qhov ncauj es txhob pub kuv hais tej lus tsis tseeb no na. Ces nyob Paj Lug tshooj 11 nqe 13, tus uas cuav zos taug xaiv pheej qhia tej uas muab npog cia tshwm los, tiam sis tus uas tso siab tau mas yeej npog tau tej ntawd cia no na. Qhov no mas tsis suav tau hais tias koj muab tej kev phem kev tsis zoo tej ntawd npog cia, tab sis mas txhais tau tias koj tsis suav ntxiv lawm no na. Ib yam li Vajtswv txoj lus tau hais no, Vajtswv txoj lus tias thaum Vajtswv zam txim rau nej tej kev ua nruj ua tswv ua phem, kev taug xaiv, kev tub sab tub nyiag, kev sib ntaus sib tua, ntau yam kev txhaum ntawd, thaum Vajtswv zam rau nej ces Vajtswv coj mus faus cia lawm, Vajtswv tsis rub los lawm os no na. Tus uas pheej rub rub los ntawd mas tus dab ntxwg nyoog xwb os no. Ib yam tias Vajtswv twb zam txim rau nej tag, nej lees kev txhaum, Vajtswv zam txim rau nej tag tab sis nej tsis paub ces tus dab dag tias, o, ua Vajtswv twb tsis niam zam koj, koj twb ua no ua no ne no. Ces tus dab ntxwg nyoog continue li ua hauj lwm rau nej txoj kev xav ces rov qab pheej ua kom nej muaj kev txhaum ntxiv, kev txhaum ntxiv. Tab sis yav dhau tas los Vajtswv twb zam rau nej tab sis dab ntxwg nyoog twb ntxias nej mus ib qho kev txhaum tshiab lawm ces nej tsis paub ces dab muab qhov ntawd npog, ces dab coj nej mus rau qhov past lub neej dhau tas los ces dab tias yog thaum thaud tab sis mas nej lees npaum twg nej tsis dim rau qhov tsis yog qhov thaud, qhov Vajtswv zam lawm, Vajtswv tsis suav lawm, tab sis qhov yus nyuam qhuav ua na, qhov ntawd los ntxwg nyoog muab npog lawm na no na. Ces qhov no tham yog ib tug dab thiab os. Ib tug dab uas nim no nws pheej muab cov kev xav ntawd rov qab los taug rau koj thiab ua rau kom koj poob rau txoj kev txhaum ntawd thiab no na. Es kom nco ntsoov tias yog ntawd mas yog peb twb zam tag lawm ces tus dab ntxwg nyoog los hais rau peb dag peb los peb tsis kam txais tos cov lus ntawd li no mas nws thiaj tsis los hauj lwm rau peb no na. Ho peb pheej mloog nws hais, peb pheej nim no qhib lub qhov rooj rau nws ces nws pheej los tsis tu ncua li no na. Ces tus taug xaiv ntawm no mas ib yog neeg, ob ces yog tus dab os. Kom nej tsum to taub no no na. Nyob rau Levis tej kev cai tshooj 19 nqe 16, nej tsis txhob mus mus los los taug xaiv rau hauv nej haiv neeg thiab tsis txhob ua ib yam dab tsi txov lwm tus txoj sia, kuv yog Yehauvas no na. Ces nws txhais tau tias yog li ntawd mas qhov no mas thaum ub Vajtswv hais ncaj qha Vajtswv haiv neeg, tab sis tam sim no koj thiab kuv peb muaj feem los ua Vajtswv haiv neeg los, ces Yehauvas ces yog peb leej txiv na. Ces nws tus tsim peb, nws yug peb ntawm sab ntsuj plig los ua Vajtswv haiv neeg los, ces ntawd ces peb yuav tsum tau sib hlub, peb txhob nkawg nkawg xaiv thiab no na. Yog peb pheej nkawg xaiv ua teeb meem no ces Yehauvas yuav chim rau peb thiab no na. Ok, amen. Es thaum peb los kawm qhov no, yog hais tias yav dhau tas los yog kuv ho tau ua rau nej tu siab, yog nej tau kuv tu siab los peb yuav tsum tau sib zam txim mas peb thiaj dim qhov kev phem no no. Amen. Ces ceev faj cov lus hais tawm koj lub qhov ncauj los no. Koj tsum tau ceev faj, yog koj tsis ceev faj ces koj twv thov Vajtswv tag, lees kev txhaum tag, haus dej tag los ob hnub koj rov qab ua koj thaj ntawd ces rov qab raug khi dua li lauj no na. Rau koj tsis paub tswj koj li no na. Efexus tshooj 4 nqe 29, tsis txhob cia tej lus phem tawm hauv nej lub qhov ncauj los, tsuas yog hais lo lus zoo uas tsim nyog, uas tsim tsa lub neej raws li uas cheem tsum xwv thiaj li muaj nuj nqes rau cov uas tau hnov no na. Ces yog ntawd nyob no Paulus thiaj tias yog ntawd mas nyob rau hauv koj tus kheej lossis peb tus kheej ntawd mas nej yuav tsum nrhiav tej lus tseeb tseeb uas yog Vajtswv txoj lus uas Vaj Ntsujplig txi rau nej los hais xwb mas nws thiaj li yuav muaj nuj nqes rau cov tib neeg uas hnov ntawd. Mas cov tib neeg uas hnov ntawd mas ib mas dab yuav mloog ntsoov koj, koj hais ncaj los koj hais cuav no na, thiab tib neeg ntiaj teb los yuav ntsia ntsoov qhov ntawd ntag no na. Ces thaum peb hais cov lus dag dag lus tsis tseeb ces Ntxwg Nyoog tias tus no yog kuv tus, kav tsij nqis nroos ua hauj lwm ntag no ces Ntxwg Nyoog twb nqis los nyob hauv los yus twb tsis paub. Ces yus cov niam rau rau siab mus hais cov niag lus tsis tseeb lus dag, Ces Ntxwg Nyoog txhaib cov ntxiv, txhaib cov ntxiv ces ua ces tos nco cas yuav ib tug niag neeg nyob npau npau taws ho cib cib nyeej ho hais lus phem phem lawm no. Amen. Ces nws tias, yog koj pheej hais lus phem, ces tus ntsuj plig dawb huv tsis nrog koj nyob, nws khiav tawm ntawm koj mus. Qhov no qhov kuv sau xwb, kuv sau, nej tsis ntseeg, nej twb yug dua tshiab tas nej tsis mus hais lus phem ib ntus, tsis hnov Vajtswv li. Kev npau taws kev nyuaj siab mas ntau ntau npau xi tuaj xwb. Efexus tshooj 4 nqe 30, thiab tsis txhob ua rau Vajtswv tus Ntsuj Plig uas dawb huv tu siab, vim Vaj Ntsuj Plig nyob yog lub hom thawj nias cia rau nej rau hnub uas txhiv nej dim no na. Ces txhais tau tias Vajtswv tus Ntsuj Plig mas nws los muab nej nias cim los nej muab hloov tag nej tej kev xav, nej lub siab mus ua siab zoo ua neeg zoo os. Ces mas koj tsum tswj koj tus kheej, koj tsis tswj koj pheej siv cov lus phem es peb nyeem saum no tas los hauv koj lub neej no ces Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav khiav tawm ntawm koj mus no mas. Qhov nws tu siab no mas tsis zoo li peb tib neeg, yog peb tib neeg no mas yog lawv tu siab rau koj ces lawv tsis nrog koj, lawv tsis, txawm koj muab nab mos hauv koj hu lawv tsis tuaj. Yog Vaj Ntsuj Plig tu siab peb hu Vaj Ntsuj Plig puas los? Tsis los. Yog koj tsis los koj tej kev txhaum koj tsis ua neeg zoo tiag ces Ntsuj Plig npam npais xwb ntag. Nws zoo no na. Ces thaum ntawd dab tsi los, dab Ntxwg Nyoog los lawm. Ces yog ntawd mas nws hais rau hais tias tus Ntsuj Plig lub cim nias rau nej mas nws los ua tim khawv rau nej hnub ntawd no mas, hnub uas lub rooj txiav txim ntawd na ces tus Ntsuj Plig los ua tim khawv rau txhua tus li no na. Tus no mas thaum nyob hauv ntiaj teb mas nws ua li no ne, nws cov tim khawv tsis tseeb ne, nws dag ne, nws ua no ne, nws ua tsis yog ne, nws ua phem ne no ces tus Ntsuj Plig yuav los qhia qhov yus ua yog thiab tsis yog rau yus lub sij hawm rau yus txoj kev txiav txim ntawd ntag no. Ces no mas Vajtswv tus Ntsuj Plig thiaj tsis pub kom peb qhov phem hlo li rau qhov nws tsis xav los ua tim khawv muab peb txiav txim rau thaum ntawd mas thiaj yuav tsum ua zoo kawg nkaus. Yog no mas Paulus lawv thiaj pheej tias, pheej ntuas cov ntseeg kom ua neeg zoo tiag tiag li no thiaj li tsis ntshai hnub txoj kev txiav txim no na. Ces tawm tswv yim pab rau kev taug xaiv na. Tawm tswv yim pab kev taug xaiv ces tham ib yam kuv qhia nej no es pab rau nej kom nej tawm tau ntawd los nej txhob raug Ntxwg Nyoog xauv nej no mas yog. Rau koj nrog cov neeg taug xaiv ua ke ib tsam mas koj ntshav siab ces tsis mus noj tshuaj ces paj hlwb tshuav taws. Ces rau cov tib neeg nyiam taug xaiv kom tswj tau lawv tus kheej rau ntawm Vajtswv no na. Ces no mas yus tseem hnov luag hais ub hais no los kav liam tsis tsim nyog ces yus txhob tham. Yog tsim nyog tham ces mas tham, tsis tsim nyog ces yus txhob pheej khom khom qhov ncauj nyob tsis tau pheej yuav tsum tau hais thiab no mas. Qhov zaum tau muab qhov ncauj nplawm lawm. Hallelujah fire, qhov ncauj koj txhob hais lus ntau lawm. Amen. Ok, Mathais tshooj 12 nqe 36, kuv hais rau nej hais tias neeg yuav tsum lees txhua lo lus tsis muaj qab hau uas lawv tau hais lawm rau hnub uas teem txim no. Hallelujah. Thiab cov lus no Tswv Yexus hais os. Yog ntawd mas txhua tus tib neeg lawv yuav tsum tau los lees lawv tej kev txhaum lossis tej yam uas lawv tau ua tsis muaj qab hau no mas, cov neeg uas lawv lam tau lam iab liam, lam tau lam nkaug, lam tau lam liam txim qhia ua tsis tseeb no na. Piv xam koj qhia qhov tseeb los luag nruj tsiv, luag nkaug koj, luag ua phim rau koj, lossis koj lam mus hais ib co lus tsis zoo rau ib tug tib neeg ua kom nws poob kev ntseeg tej no, ces Vajtswv yuav taug no na. Tswv Yexus yog tus yuav los taug peb, nws tus Ntsuj Plig yog tus yuav los taug peb, nws tus Ntsuj Plig tus nyob peb ntag no na. Ces ntawd qhov zoo tshaj plaws peb pom tias lawv ua tsis yog los qhov zoo tshaj ces yus tias thov Vajtswv hlub nws, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nws xwb no na. Qhov nej yuav hais tau yus hais no xwb, ok. Yus txhob mus tawm tswv yim nrog lawv txiav txim zoj zeeg thiab, tsam yus tsis paub yus ua tau yuam kev, ok. Nyob rau 1 Timautes tshooj 5 nqe 13. Dhau li ntawd lawv tseem xyaum ua neeg tub nkeeg, nyiam mus cuav zej cuav zos, thiab tsis yog tub nkeeg xwb, tseem taug xaiv thiab tab kaum lwm tus, thiab hais tej lus uas tsis tsim nyog hais na. Ces zoo nkaus li qhov tab kaum no mas piv xam nkaus nej pom tias peb cov ntseeg Vajtswv ua Vajtswv hauj lwm na, tab sis muaj ib co mas nws tus taug xaiv na yog, mas nws mus cuav zos mas cov tau hais ib co rau mas nws yuav siv coj los hem yus thiab ntag lauj no na yog. Mas twb npaj tau tias yuav mus ua Vajtswv hauj lwm tab sis mus siv hem kiag tuaj no, ua kuv mus tod mas tag kis no mas kuv hnov lawv hais no, nej mus ua mas ua no ua no ntag no tuaj ces, ua rau nyuaj siab muaj kev kub ntxhov lauj no na. Ces peb tau muab tej no tso tseg thiab. Paj Lug tshooj 20 nqe 19. Tus uas cuav zos taug xaiv kuj yog chwm lub qe rau luag. Yog li ntawd tsis txhob nrog tus ntawd, txhob nrog tus ntaub ncauj ntawd ua ke no. Txhob nrog cov ntawd ua ke mas ib yog neeg, ob mas tus dab. Tus dab nws pheej cem cem lus cuav rau koj mas koj txhob nrog tus ntawd, koj nrog tus ntawd ntau yog tus ntawd coj koj mus poob kev txhaum no. Ib co nej cov mas nej tias kuv twb tsis nrog lawv, kuv nyob kuv, tab sis niag uas pheej los ntxhi koj lub pob ntseg, koj lub paj hlwb tas li na, es koj cia li ruam na, koj cia li txawj ua qhov zoo na, es koj pheej nyuaj siab tas li na. Koj pheej xav ub xav no ntau ntau es lam tau lam npau taws, lam tau lam tu siab lam chim tus ub tus no na. Tus dab nyob hauv koj ntev ntev ces koj thiaj zoo li no no. Txhob nrog tus ntawd ua ke ntxiv. Ces xaus lus, kev taug xaiv tsis zoo rau koj lub neej uas tus ntseeg yug dua tshiab no. Kev taug xaiv ces tsis zoo rau cov tib neeg uas yug dua tshiab Vajtswv ntsuj plig os. Yog ua ntawd ces koj lub neej tsis txog qhov twg. Txawm koj tau Vaj Ntsuj Plig, koj hais lus txawv, koj hais cuag xob nroo los tsis ua hauj lwm tom ntej. Amen. Rau Vajtswv txoj lus peb yeej kawm qhia peb tas os. Ces yog li ntawd nyob rau hauv 1 Efexus tshooj 4 nqe 30 yog txhob rau Vajtswv Ntsuj Plig tu siab qhov niag hlub cim yuav nias rau peb thiab los txiav txim thaum kawg ntawd no na. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 1 nqe 22, Vajtswv tus Ntsuj Plig hlub cim nias rau hnub uas nws txhiv peb ntawd no. Yog peb tsis ncaj ncees tsis dawb huv ces nws tsis kam ua tim khawv rau peb ces peb mam npaim thaum ntawd no na. Vajtswv yuav taug txhua tus lub neej saib lawv zoo li cas na, saib lawv ua zoo los ua phem na. Ces nyob rau Mathais tshooj 12 nqe 37, koj yuav dim lub txim lossis yuav raug txim kuj nyob ntawm koj lo lus hais xwb lossis nyob ntawm koj lub qhov ncauj no na. Ces peb ua Vajtswv tsaug es peb thov Vajtswv xaus rau Vajtswv txoj lus ntawm no na. Koom siab ua ke. Haleluyas, haleluyas, kuv tus Tswv Yexus, koj zoo kawg nkaus, kuv qhuas koj, koj foom koj hmoo koj txoj lus ntawm no kom pab tau peb coob leej ntau tus cov ntseeg Vajtswv es taug xaiv thiab nyiam hais lus tsis tseeb thiab nyiam ua kom kev phooj ywg tu ncua tu siab ib leeg khiav tawm ntawm ib leeg thiab cais pab cais pawg tsis sib haum xeeb. Txawm yog peb ntseeg tib tug Vajtswv tib phau uas yog Vajtswv txoj lus xwb los ua cas nyias niam muaj muaj nyias ntau ntau tus Vajtswv hais lus tsis sib haum, sib ntxub sib ceg tej no tsis haum Vajtswv lub siab. Es Tswv Yexus, koj yog tus qhia nyob hauv koj txoj lus rau peb. Hnub no thov koj hloov peb coob leej ntau tus cov zoo li no kom peb txhob ua, koj coj kom lawv tawm tau ntawm dab ntxwg nyoog lub tswv phem, kom lawv ua tau ib co me nyuam zoo rau koj. Tswv Yexus, koj zam txim rau txhua tus, koj pab lawv kom lawv dim, kom lawv paub tias lub tswv yim thiab tej lus xaiv no yog ntxwg nyoog es kom lawv txhob ua ib zaug ntxiv lawm, es koj foom koj mus rau lawv txhua tus. Los ntawm Tswv Yexus npe kuv thov, amen. Kev nej puas muaj lus nug dab tsi?